Kommune Kujallermi borgmesteri Jørgen Wæver Johansen toqqaannartumik Skype-ikkut attaveqarfigaarput. Jørgen Wæver Johansen, kommunissinni meerarpassuit sumiginnagaasut meeqqat illersuisuanit ullumi saqqummiunneqarpoq. Angajoqqaat aamma akisussaassuseqartut taakkartorneqarluni. Taamaattorli matumani kommunip akisussaassuseqarnera sammissavarput. Tassa assersuutigiinnarlugu isumaginnittoqarfimmi sulineq kigaalasoq. Nalunaarutiginninnerit tunngavigalugit iliuuseqartoqartanngikkaangat meeqqat pisortanit puigorneqartartut angajoqqaat ikorfartorneqarnissaat aqqutissiuunneqarnissaallu amigaataasoq. Jørgen, sooruna kommuni akisussaaffimminik sumiginnaaqataasoq? Isumaqarpunga siullermik qujassutigisariaqaripput meeqqat illersuisuat maani Kujataani angalanermini paasisai taama ersaritsigisumik maannakkut uagutsinnut apuunneqarmata. Aamma inassuteqaaterpassuit iluatinnartut taakku iserngat tikillugu sammineqarnissaat pisariaqarluinnarpoq. Ilumoorpoq maani Kommune Kujallermi sivisuumik isumaginnittoqarfimmut tunngassuteqartut taakkua unammillernartutut inissisimammata. Taamaammat aamma ukiut kingullerli ajornartorsiutit annertunerat nassuerutigalugu aamma qanoq iliuuseqarfigineqartariaqarnerat annertusisamik pisariaqarmat saaffiginnissimavugut ikiorserneqarnissarput aamma taanna angusimavarput. Taamanerniilli soorunami suliat taakkua ingerlaavartumik pitsanngorsarneqarnissaat siunnerfigalugu tamat suleqatigiiffigisaannik suliat ingerlanneqarput. Juulut Namminersorlutik Oqartussat nakkutilliisuutitaanniit siorna aamma taama nipilimmik isornartorsiuisoqarpoq. Sooruna taamanili iluarsiisoqarsimanngitsoq? Taamanili iluarsiiniarnerit ingerlanneqarput. Kisianni ajoraluartumik ila ajornartorsiutit ukiorparujorujussuarni amerligaluttuinnarlutik inissisimasut tamarluinnarmik ullormiit ullormut aaqqinneqarsinnaasanngillat. Uanili qitiusut tassaavoq ajoraluartumik nunatsinni angajoqqaarpassuit meeqqaminnik sumiginnaasarnerat taanna inuiaqatigiittut ajornartorsiutigigatsigu, imaanngitsoq Kommune Kujallermi kisimi taamaattoq, aamma nunatta sinnerani ajornartorsiut taanna pingaartumillu imigassamik ikiaroornartumillu patsiseqartumik ajornartorsiutit taakkua sumiginnaanermik kinguneqartartut pilersarnerat ammanerujorujussuarmik inuiaqatigiittut sammisinnaasariaqarparput. Kommuni isumaginninnermi immikkoortua ukiut tallimat ingerlanerinnaani sisamassaa pisortassarsiorpoq. Sulisoqarniarnikkut taama ajornartorsiortigalusi qanoq ilillusi naammassinnissinnaavisi ajornartorsiutit taama annertutigisut eqqarsaatigalugit? Tassa aaqqiissutissat assigiinngitsut ukiut ingerlanerini qujanartumik aamma Namminersorlutik Oqartussat ikiorsiullugit aammalu kommuni ikinngutigisarput Danmarkimi ikiorsiullugu suliariniartarsimavagut. Aamma aaqqissuussaanut nutaaq januaarip aallaqqaataaninngaanniit atuutilersoq kikkut tamarmik, partiit tamarmik, kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarmik, sulisut isumaginnittoqarfimmi tamarmik peqataaffigisaannik ilusilersugaq annertunerujussuarmik aamma meeqqat inuusuttullu eqqarsaatigalugit sulisoqarnikkut annertusaaffiusoq. Taanna maannakkut atuutilersinneqarnikuuvoq, taamaammat pissutsit aamma tassaniittut aamma meeqqat illersuisuata oktoberimi angalanerani naammattoorneqarsimasut tamavimmik qisuariarfigineqarlutik qanoq iliuuseqarfigineqarnerat ingerlavoq. Taamaammat ilorraap tungaanut ingerlavugut, kisianni ullormiit ullormut pissutsit aaqqinneqarsinnaannginnerat aamma uagut nassuerutigisariaqarsimavarput. Kommune Kujallermi borgmesteri Jørgen Wæver Johansen, toqqaannartumik Skype-ikkut attaveqarfigaarput, qujanarlu periarfissaqarfigigatsigut.